Asa hasuhuton di bagasan partingkian on, asa marmula gabe, marmula horas. Asa baen ma gondang mula-mula i. Mauliate amang na malo nami, nunga dibaen ho gondang mula-mula i. Alai adong do hata ni na matua na mandokkon Sianjur mula-mula, Sianjur mula tomba. Nunga dibaen damang gondang mula-mula i, laos dapothon ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang na malo nami, nunga dibaen ho gondang somba i. Asa anggiat liat gabe, liat horas, liat nang angka hasadaon ni roha di hami, lumobi di pudian ni dahahang nami on naung parjolo marujung ngolu on. Asa baen damang ma gondang liat-liat i. Jadi angka amangboru nami, sabar ma jo hamu satongkin ate. Ulek hami pe annon partingkian tu hamu ate angka raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Asa marsiuk-siukan hita. Asa anggiat di pudian ni damang na naung parjolo monding on, dapot di hita angka sada ni roha, dapot di hita angka na talului jumpa angka na tajalahi tu joloan ni ari on. Asa tongtong marsiuk-siukan hita. Asa i ma dalanta, laos i ma nang sada ni rohanta laho mangido dalan ni pasu-pasu sian Amanta Debata. Antong amang na malo nami, asa marsiuk-siukan ma jo hami. Baen damang ma gondang siuk-siuk i. Hita ma antong parjolo antong ro ate. Hami ma parjolo ro, mardapothon hami. Jadi paima so tapasahat tu angka raja ni amangborunta. Songon na hubaen tortornami, borumuna, beremuna, iba beremuna, nang songon i iba beremuna, i ma di siala partuaon ni laenami na tahaholongi on. Rajanami, ndang pola godang hami manortor. Sada do naeng baenonnami tortor, tortor somba, nga martortor somba hita, tortor liat ma sekalian hubaen hami, las disi ma hita na tumpak maniup, maniup, na tumpak mamohol, mamohol, songon i ma molo songon tortor di hami borumuna. Siala ni i na malonami, ala naeng ro ma hami mandapothon angka hulahulanami on. Baen damang di hami tortor na tabo begeon sipareon, dauk tortoran. Didok natuatua rajanami, ndang sundat pudung molo tung so sangkot palia, ndang sundat songon panihumnami molo tung pe sibaenonnami ndang sadia. Molo tung pe holan tangan marsomba hami rajanami, las ma rohamu manjalo. Songon i ma sian hami pargellengonmuna. Baen ma na malonami. angka na hurang hipas pamatangna, ditangihon Debata ma tangiangnami. Lam tu hipasna hamu sahuna angka amangborunami tu ari na mangihut. Suang songon i di angka berenami, angka na metmet i, dipasupasu Debata ma antong iburbur magodang nasida tu ari na mangihut. Dohot di angka berenami angka na marsikola, Tuhanta ma antong na manambai bisuk dohot na manambai hapistaran. Suang songon i dohot angka berenami na so dapot rongkap, dipatongon Tuhanta ma antong rongkap ni badan, rongkap ni tondina tu ari na mangihut. Dohot di angka berenami naung godang di tano parserahan, na so dapot karejo, naung karejo, sai tongtong ma antong di bagasan pangaramotion ni Tuhanta nasida. Antong amangboru, tu angka ari na mangihut on, gabe ma antong angka niula ni tanganmuna, sinur nang angka pahanmuna tu angka ari na mangihut. Asa marlompit ganda naung pinasahatmuna tu hami, marlompit ganda jaloonmuna tu ari na mangihut on. Sidok boti ma hami angka amangboru. Jadi laos songon i ma di hita angka na marhahamaranggi. Ala nunga ro angka raja ni pamoruonta, hita pe ingkon ro ma laho manabenabe nasida. Antong amang na malonami, asa borat do hami laho manabenabe angka raja ni amangborunami. Baen ma gondang sabe i. Horas. Jadi nga boha angka abang dohot angka namborunami, nga puas? Nunga? Jadi hasahatanna nama? I nama, i nama bang? Andorang so sahat tu hasahatanna, ison ma tapadalan parjambaran. Boan hamu ma sian i ulu dohot ihur-ihur tu hasuhuton pinompar ni Ompu Pasu. Sada jambar do hamu angka abang dohot angka anakta da, di pinompar ni Ompu Pasu. Ihur-ihur dohot ulu. Jalo hamu. Jala laos disi ma jo baen hamu annon. Nga. Sahat. Tong do di nasida. Oke. Boi. I do. Jalo hamu jo. Nga? Tanggalan suhut, tanggalan rungkung, tanggalan sada i ma tu boru tubu, si Pandia hamu na tolu. Diliathon nasida parjambaran on, baen damang musik i. Pajolo hamu. Molo boru i tor margeser ma tuson, asa i pe tortorta hita suhut. Di pudi ni angka ibotomuna ma hamu. Tu acara na mangihut, i ma tortor sian hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Sian sijalo tanggalan suhut, pinompar ni Ompu Tinta dohot Ompu Gading. Boru, bere, ibebere. Dison hami ro angka hahaanggimu manang dongan sabutuha ni hasuhuton, i ma na ro na paboa na sisada las ni roha hita, i ma di parmonding ni Ompu Noel di bagasan tingki on. Di siala ni i dohonon nami tu hamuna, ba tung songon i pe dibereng hamu hami, molo tung pe adong na hurang dison, las ma rohamu. Jadi dohonon nami ma tu hamuna, di hamuna tarlumobi ma di pinompar ni Ompu Noel on, dohonon nami ma songon hata saotik, manang boha pe, molo di hagabeon nunga matua be Ompu Noel on. Alai manang boha pe, molo marsirang daging, manang boha pe juk do roha. Jadi di siala ni i dohonon nami tu hamuna, ba pasupasu na sian Tuhanta i ma jalo hamu asa anggiat las rohamuna tu poda ni ari on, manang las rohanta di pudian ni Ompu Noel on. Sai sada ma rohamuna, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka na taula, asa anggiat muse marlas ni roha hita jala tu angka ari na naeng ro. Jadi molo tung Inang, ro do hami angka ianakhonmuna, tarlumobi ma di angkang dison angkang, sian pomparan ni ompunta i, i ma Ompu Jolma. Di haroronami angkang ndang na adong silua ni tangannami. Holan tangiang do na boi tarpasahat hami di parsaurmatuan ni amang on. Anggiat ma amang on dijalo Tuhan tu siamunna. Tarlumobi ma hamuna tinadingna. Anggiat ma tu sadana rohamuna. Nang ho pe angkang penggeng saur matua ma ho laho paihutihut angka pinomparmon angkang. Jadi tung songon dia pe pangurupionnami maradophon hamu, so tung manarita daging nang tondimuna. Molo pe manuar gula baenonmuna i angkang, tonggi ma gula daionta, tu ansimna ma sira daionta tu tingki naeng ro. Hipas ma hita saluhutna pinompar ni ompunta si Raja Humirtap na adong di Kecamatan Parbuluan on, tu sadana ma rohanta tu tingki-tingki naeng ro. Songon i ma saotik hata sian hami anggimuna pomparan ni Ompu Jolma, hata i ditambai dongan. Gabe jala horas. Suhut bolon, hamu ma ahanami tanggo ni aji, hami ma Ompu Munggu. Di bagasan tingki on na marbot ni roha do hita, naung nialap Tuhanta do sahali sian tonga-tonganta, i ma abang Ompu Noel di bagasan tingki on. Martangiang hita tu Tuhan i pos rohanta asa anggiat diae di tangan siamunna. Jadi songon hami anggi dolim dohot angka anggi borum angka abang, ro do hami dohot borunami, berenami, songon laho pasahathon na boi tarpasahat hami songon na mangurupi angkup ni tangiangnami di bagasan tingki on. Songon nidokkon ni bapatua Ompu Kiki nangkaningan, sada do hami mambahen i asa songon sada do daion aek, unang dua songon daion tuak. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami, ndang na mangula tois hami da bang da suhutnami. Holan on do martangiang ma hamu tu Tuhan i, anggiat ma siganda sigandua na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, na sada gabe dua, na tolu gabe onom, di angka pasupasu ni Tuhanta. Asa lam dilehon tu hamu sada hasadaon. Songon na digigil ni sude natuatua humongkop angka pomparanna. Ndang adong gunana jaya mamora hamu di pangarantoan anggo so adong do hasadaon. I do ra sude tangiang ni angka natuatua. I ma jo hata na boi hupasahat tu hamu angka pomparan ni natuatua on. Songon i tu na muda. Nami na tugut do hami berdukacita atas saur matua, i ma lae na tapaadop-adop. Alai nang pe hudokkon hami tugut hami berdukacita, molo songon hami, ndang mardongan juk ni roha, ndang mardongan ilu be hami. Bahkan di bagasan las ni roha hami sonari tuson. Tongtong pos rohanta, hata ni Tuhanta i na mandok, marlas ni roha ma hamu di bagasan Tuhan i. Adong pe siulahononnami, ro hami di bagasan ulaon on, di alaman ni bagas na marsangap na martua on. Hata ni situatua na mandok, ndang ala ni godangna asa nieakan. ndang ala ni otikna gabe tininggalhon. Na marlapatan, songon i pe pambahenannami na so sadia, hami mandokkon tung i dope na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on maradophon hamuna, tung so toisnami do jala ndang holitnami. Sai las ma roha nami tu bona ni hasuhuton. Laos dison ma hami na marsisihukan na patut na marsisihukan, marsisabesabean na patut marsisabesabean. Alani i amang na malo nami, naeng dapothononnami ma hasuhuton bolon di bagasan tingki on. Baen ma lagu huria i ma bajon damang. Songon i ma. tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu damang ma tu hasahatanna i. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Sian tu raja i hulahulanami. I ma hulahula pamupus Sinaga Manalu. Rajanami, hupasahat hami ma partingkian tu raja i. Di raja pamupusnami, Sinaga Manalu, baen damang panumunumon i. Horas ma di raja i, ro ma hamu rajanami. Mundur. Horas ma di raja i. Sai pir ma tondimuna sude. Sai dao ma sahit-sahit jodok ma di hamu angka pangomoan. Emma tutu. Songon i ma nangkaning huboan hami do di hamuna saluhutna i ma songon rudang tandok jujungan. Na marisihon i ma angka duhut-duhut raja. Sai anggiat martangiang hami tongtong tu Tuhanta i. Tu joloan on di hamuna tinading ni amangborunami on. Sai tubu ma di pomparanmuna na gabe angka anak ni raja. Dohot pomparanmuna tor angka duhut-duhut raja na marbulung tu ginjang ma inna i marurat tu toru. Asa tarbarita ma goarmuna songon bingkulan. Asa songon tarida ma goarmuna. Martanda ma songon dolok tu joloan on. Emma tutu. Jadi hata ni parbue pir ma jo hupasahat hami tu sian marga Sinaga, hupasahat hami ma tu sapanglae namboru Manalu. Songon tulangmuna marga Manalu. Gabe, gabe. Na ro hami mandapothon hamuna amangborunami. Tangkas do huida hami hamuna di bagasan minar ni bohi, pataridahon di pudian ni laenami on sogot, sude pinomparna pasupasu ni Tuhan dohot denggan. Jadi songon didok ni amparanami nangkin, hahanami nangkin, di hata ni parbue pir naung hinatahon nasida saluhutna, nunga dipasahat nasida. Hami pe hatahononnami ma di haroronami di bagasan tingki on. Gabe tulang, gabe. Parbue pir na hupasahat hami asa songon nidok situatua ma, pir pongki bahulbahul ma panamotan. Asi ma roha ni Tuhan di hamuna saluhutna, sai lujuluju ma dalan ni panamotan. Emma tutu. Jadi sidohononnami di hamuna pinompar ni amangborunami on. Di hamuna saluhutna tangkas ma ampu hamuna angka hata ni pasupasuan sian hami angka raja ni hulahulamuna manang na tulangmuna. Molo hubege hami do na sogot sejarahna, nunga na gabe be amangborunami on dipasupasu Tuhan, jala torop dohot angka pinomparna. Jala asi ma roha ni Tuhan nang tu pudian ni ari on, ditambai Tuhan ma di hamuna angka pasupasu, di hatoropon ni pinompar, dohot di habisuhon, nang di hamaloon, nang di sijamaon ni tangan pe saluhutna. Asa songon parbue pir na hupasahat hami nangkiningan i, parbue riburibu, torop maribur ma pinompar ni amangborunami on marsogot di pudianna, idaonnami dohot begeonnami angka baritana. Gabe tulang. Ndang pola ganjang be hatangku, songon nidok ni situatua ma. Asa tampulan ni sibaganding ma di atas ni pangiringan. Di hamuna sahasuhuton lumobi ma di pinompar ni amangboru na tinadingnami, na tinadingkon, na tinadingna. Sai tondimuna ma na marsipairingiring. Emma tutu. Asa Ala sada baen do hami. Olo. Na margoar na mangupus i ma Sinaga dohot Manalu ate. I do rajanami, i do. Olo. Jadi na rohanami, na rohanta ate, ampara Manalu. Jadi taparjolo ma tu anak dohot boru ni laenta naung saur matua on. Parjolo ma na Gabe. Pitu. Songon on ma ra teknisna tulang. Na opat i tor maju tu jolo. Maju. Pari on ulos sumurmur. Anggiat mura ma rejeki di hamuna saluhutna tu joloan ni ari on. Sude angka tinadingkon ni laenami naung saur matua on. Andorasna i, andorasna i. Horas ma hamu saluhutna tinadingkon ni laenami na saur matua on. Luhut ma hamu marsogot mamora. Emma tutu. Ulos siap tebe ma. Oke. I do. Annon pe hita sali marembas. Oh, annon ma i. Salam ni jolona be, tor kembali ke tempat. Oh, kembali ke tempat. Ro ma muse pahompu panggoari. Pahompu panggoari si Pahompu panggoari. Noel, Noel, mana si Noel? Nunga. Dokkon ma hatam, oh, dokkon hata tu pahompu tai. Alani, oh, las bege hatam. Na, Ompung Doli. Ai do tutu, Pang. Sai na marsikola ho, malo-malo ma ho. Burju ma ho, tor na tulang ma. Burju, burju ho, Ompung. Iya. Iya, Pung. Oloi, da. Iya, Pung. Ya, pehon ma. Oh, jalan ma, na jujur ke, malo marsikola te. Iya. Wah, sasibuan gor ho. Di tonga-tonga ni Kembali ke tempat. Marga Pandiangan. Jala laos ro ma muse na martinodohon. Opat anak, opat boru. Ualu. Opat anak, opat boru. Ya, sada, dua. Do hatana. Lumobi tu ampara nami Manalu, ho ma do hatana jo na. Dia so dia, na sorpi i dua. Iya. Ni nami naung marujung ngolu di bagasan tingki naung saur matua on. Dison huboan hami do ulos sitorop rambu, jala na so pola sadia do anggo argana. Alai di holong ni rohanami manang di sihol ni rohanami pasahathon pasupasu di hamuna sude pinomparna. Asi ma roha ni Tuhan marhite hata ni umpasa sipasahatonnami. Asa artia ma ninna bona ni ari, sipahasada bona ni bulan. Di hamuna boruna, pinompar ni amangborunami on, sude ma hamuna situbuhon anak na malo martahi, jala boru sipudun jambulan. Emma tutu. Ya. Sijalang ni jolonta be ma. Tarushon amangboru. Pasahathon annon tu abangmu dohot tu itomu. Jadi tatarushon ma, sahat ma muse sada pahompu sian na marhahamaranggi. Idi angka anakta. Horbo ni Baniara ma inna di banua di Papara. Di huta pe hamu sude angka gelleng ni marga Sinaga, na so jadi marhua di pangarantoan pe hamu, na so jadi marmara. Emma tutu. Uloshon ma. Gabe horas. Mauliate. Ang dope pa. Jadi hamu sude annon unang meret-meret. Na manjolo ulos nangkaning ison standby. Songon on, naek boa. Naek do, naek boa. Ganjang ma umurmuna paihut-ihut pahompu. Emma tutu. Jalang hamu tulangmuna i, ate kau ndang tulangmu au. Iya. Songon inanta pamiari, daging inna marlas ni roha, alai tondi sai manari tahi. Alai sai anggiat ma las roha ni natuatua, asa adong hata tua horbo sitingko tanduk ma inna marnginggir ma di robean. Hupasahat hami ma tu hamuna sude keluarga nami, tarlumobi tu lae nami. Horas ma hamu tu joloan on, sahat ma tu panggabean. Emma tutu tulang. Iya. Jadi hulala nga singkop be tulang sian hamu tu hami saluhutna, nga ris be hami diulosi hamu. Ikhlas. Jangan, unang adong mardangka-dangka ni roha. Alana pengabdian seorang orang tua tak bisa sebanyak-banyak pengorbanan kita. Pengabdian ni natuatua niba tu iba, lak boha pe pengorbanan tidak bisa terbalaskan. Makana untuk akhir ini, untuk hari-hari terakhir ni bapanta on, dengan tulus hati, mari kita berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, asa sahat ibana tu siamun ni Debata Jahowa. Mauliate, horas jala gabe. Hupasahat hami ma tu boru nami. Boru dohot pariban, pariban ni lae on nangkaning adong do. Nah. Ima na marpariban ompung ni si Dorma. Tu satingki on. Jadi mauliate godang do dohonon nami, sian hami ima songon bapamuna, ima na marpariban hami dohot ompung ni si Dorma. Tu satingki on di las ni roha nami, di las ni rohamuna, ima di patupaon ulaon sadari on, ima ari na tiur on. Anggiat ma tongtong marhite sian ulaon sadari on, pininta ni ulaonta sadari on, ima nang marujung ngolu anak niba sian tonga ni bagas on. Anggiat tongtong sada tangiang hita, di naeng mamboan natuatuanta on, anggiat sahat ibana tu haduan di Tuhanta tu tangan siamunna. Alai molo annon taruhononta ibana di inganan partingkian on i do. Jadi tu hamuna saluhutna di angka anak niba, Ompung Parsiatar dohot di angka pahompu niba saluhutna, di bagasan tingki on, di na patupaon ulaon sadari on, nunga dos rohamuna. Anggiat ma sian on sahat tu naeng ro, lam dos ma tong rohamuna. Songon na nidok ni na matua, asa unang songon antong inumon tuak, marharu ibana, ingkon songon dengan aek ma tong hamuna tu joloan ni ari on. Anggiat dapot pasupasu sian hamuna saluhutna, sian hamu, tu hamuna, sian hulahulamuna marga Sinaga, marga Manalu dohot marga Sihombing. Anggiat ma tongtong sian tu joloan ni ari. Anggiat ma tong saluhutna di angka pasupasu na pinasahat ni angka hulahulamuna, sai ampe ma tong boanonmuna i martonga ni jabu. Ima tutu, Bapa. Jadi dison ala iba naeng, ala di tingki on, molo iba sian ala marpariban do iba naeng dohot si Dorma di bagasan tingki on. Hami ro do ison sian bapamuna, pasahaton nami tong ulos tu hamuna. Denang. Nah, ima tong na mangihuthon hulahula nami on hami. Gabe, Bapa. Pasahaton nami tong ulos. Ma on nuaeng sian hulahulanta marga Sinaga tu hamu. Gabe, Bapa, gabe. Jadi songon hami ro songon sian boru ni hulahulanta Sinaga. Tung songon dia pe haroro nami, ma rohamu. Holong ni roha ma na boi patuduhon hami. Anggo sibaenon do ndang adong. Gabe. Molo tung pe annon songon dia na boi hupatupa hami songon pangganti ni karangbunga nami. Ba, mauliate ma hudok hami tu hamu. Gabe. Boi ra dipinta tulang i gondangmuna dohot borumuna, beremuna nang pariban. Reni Manalu. I ma naung huboto hami do abang nami on naung dialap Tuhanta. Siala ni i ma di hamu tonga-tonga ni keluarga, ro hami i ma na laho turut berdukacita di partua ni abang on. Siala ni i ma songon na mangurupi hamuna, adong do diboan hami saotik songon parspir. Anggiat ma i tonggi baen hamu tu gula, asim nang tu sira. I ma tutu. Songon i ma jolo hata sian hami, boru ni Manalu, boru, bere dohot ibebere. Mauliate. Mauliate di angka bapa nami. Ala pasahathon ulos holong ma hami, pataridahon holong ni roha nami na margelleng i. Ala i do hubereng ma daidai on, taralang-alang dairi ma na tu babu hubereng. Songon na tabogian begeon. Alang-alang dairi on ma, amang. Pasahat ma, Inang, pasahat. Pasahat ma pariban. Ya, Mas. Kembali, kembali. Horas. Sian Tuhanta ma dijalo raja i pasupasuna, ganjang umurmuna angka tulang nami, nantulang nami maniroi hami. Songon i ma dohonon nami, raja nami. Mauliate di hamu amangboru nami. Hombar hami raja ni hulahula nami. Baen damang musik na hombar tusi. Tarpajolo raja i ma, asa boi hami sahat tu angka pariban nami. Ia, tasiuk tulangta. Nunga marjambaran di raja i Sinaga Manalu. Sinaga Manalu. Sada do raja i. Sinaga Manalu. Sinaga Manalu. Boru Sinaga, boru Sinaga, bere, bebere. Boru Sinaga. Boru bere Sinaga. Boru bere, bebere. Boru bere Manalu. Hamu ma nunga mambagi, songon i ma pasahat. Buat si dulu ya. namboru, painca. Ma tutu. Asa adong hata ni natuatua i, na nitarik inna bunga-bunga, marurus do anggo bungana. Nunga ris hami sude hula-hulamuna disomba-somba hamu. Tong do tong, marisi sude jari-jari ni hula-hulamuna. Alani songon dok natuatua, sai las ma rohamu, mamasu-masu ma Ompunta Debata. Tu dolok hamu inna dapotan ma jampalan na lomak, tu toruan hamu dapotan mual na tio. Alani, gok ma rohanami di sude naung pinasahatmu tu hami. Alani laengku na basa, adong dope sidohononmu tu hami, andorang so sahat hita tu sitio-tio. Nunga be rajanami, alai adong do sidohononnami. Manang na boha pe rajanami, hamu do paampuhon ni on pinopos ni tondimuna on. Annon dung sidung sude acara andorang so tu parhalado. Laos disi ma adopannami hamu rajanami di songon na patangko raja ni hula-hulanami annon dung pasimpulhon jala paampuhon tu angka pahompu. Songon i ma dohononnami rajanami. Gabe, dohononmu dope pa. Laho pangenggean ni boras. Baen damang ma sitio-tio. Las sahat hami sude horas-horas. Baen amang. Sada, dua, tolu. Horas. Horas, horas, horas. On pe hupasahat hami ma partingkian tu tulangnami Sihombing. Sibaen sampetua ni hahanami Sihombing. Laos songon i dohot raja i, tulang mangihut Simamora. Songon i ma dohot tulangnami Simamora, tulang mangihut Simamora. Baen damang padomu-domuonna i. Sahali ma sampe tangkas tulang. Horas ma raja ni tulang. Horas ma di raja i. Horas ma raja i. Mangarade hamu borunami manjalo huti-huti ni raja ni hula-hula. martua on. Andorang so huhatahon hami, asa marmula gabe do hami marmula horas. Hami sibaen sampe tua. I ma pangidoan nami. Gabe, gabe. Amang na malo nami. Asa marmula gabe marmula horas di angka na marhulahula boru. Baen damang gondang mulamula i.